Banda di hecho cu nos ta preparando nos vestuario pa aña exitoso cu nos ta planeando, nos ta planeando tambe pa un bida mas saludabel. Y tur cos ta cuminsa na comemento. FNB. Ta sumamente importante pa alimenta nos mes cu cuminda adecua. Cu aña nobo y fresco aki, ban purba di traha un lista di to-do, cambiando nos preparacion di desayuno diario pa uno facil pa prepara, a la vez conteniendo tur nutriente necesario pa nos curpa. Obtenibel na solamente Nuts Nuts. Cu normalmente ami, manera como fitness person, cu ta train hopi, osea, di mi desayuno, cu ta e cuminda mas importante di dia, osea, pa haya energia, ami ta gusta hopi pancakes. So aki na Nuts Nuts nos tin mixes di pancake di cinnamon y plain. Ok? Easy pa prepara, just tin cu follow the instructions patras. Y bo ta haya bo pancake, cu tin hopi cos den dje, hopi bon, manera chia, flaxseed, y e base ta cu harina di almendra, anto tambe tin proteina den dje. Completa e lista di resolucion cu un producto extenso di Grab and Go. Como e resolucion nobo pa e aña aki, nos tin cu opta di converti nos manera di come den uno mas saludabel. Y bo no mester hasi bo bida mucho dificil pa keda pensa kico bo ta bay come, pakico bo no ta djis pasa Nuts Nuts y pa nan duna bo sugerencia y idea y tips di mas nobo, specialmente pa 2014. Na Nuts Nuts bo no ta solamente haya nuts cu bo ta pensa manera haya nuts. Nan tin un variedad extenso, cuminsando di almond, di pecan, diferente. Y specialmente pa dia di carnaval, pakico bo no ta opta di cambia bo cuminda cu no ta saludabel pa curpa pa uno mane grab on the go, mane un fruta seco, nut seco, peanut seco. Abo a yega di purba nan lechi di almendra y dip di ricotta, sino pasa na Nuts and Nuts pa bo haya mas tips y idea tocante esaki y busca bo reward card pa bo hasi bo shopping mas excitante, cual lo duna bo un extra boost pa converti bo bida den uno mas saludabel. Este es nuestro primer año de Nuts Nuts en Aruba y queremos agradecer el soporte a todos nuestros clientes, a todas las personas de la isla por su consecuencia y por habernos acompañado en todo este camino. Vamos a introducir muchísimas más cosas nuevas y esperamos que nos sigan visitando y que nos sigan dando su soporte. F